Kaham joto Khupor 24 channel lai tongnai takhum khorang no tini ni ro video wo chung nailai nima rao khe ONGC tangnai rao brekhe ye bini bagan bsing yo permission saya mani brekhe ye kuai mphang rao taingphai ye hoih abo dei rao no tui ye tini kaukma ktor kasa ye phai ha keha tuisama wo tongnai takhu bung media rao no ring ye bung phnuh ha. ONGC samung tangnai houhgra rao no chung sung ye naiphuh khe kma hing ye sa hing khe bini bagan bsing le chung le khe ya, chung investigation khe tong bo kuai taingphaimo rao gboi de kauphi de sbo khe proof kroi chung si ya hing ye sa ye tong. Bagra khe sa ye khnari ha, ONGC company thanng ya khom phuh rao le, aro souh ya khom phuh rao le bo kuai rao pho no tai yag ya hing ye sa ye khnari ha srai srai khe. Nai nai di brekhe kuai mphang rao taingphai ya hoih ya asuh bosi bosi, bosi ba bosi douh kosto khe sai suh khe ye. Satong watoi hing ya mani tini yo mphang phang ha kainai tongnai bsa ong ye tong, dam rouhmo pho no sapai lamai ya khe ong ye tongmo ni bsing yo bodei khe bagan bsing yo blasting khemo pho no permission kroi mani khe hing ye sa ye khnari ha aro ni keha tongnai houhgra. Bagan bagra sa ye khnari ha skang skang ONGC company rao bo bagan wo phai ya khom phuh le chini area wo phai ye bo ONGC company rao phai ya kho ni skang le maha maha bodei khe kuai mphang rao pho no taingphai yag ya, maha maha ong ya hing sa ou. Brang hahphaimo ni yakgu wo se bodei khe mphang mphuh rao tini yo taingphai ya hoih yag ou, ha huh nosto ong ou hing ye sa ye khnari ha. Sa ye khnari phi ha, bo blasting khemo permission saya mani being bagra rao oppose khe ha hing khe bagra rao boya ha hing khe chung khe ya hing ye sa ye khnari ou. Bo se brang khau khau ye blasting khe ou hing sa khnari ou. Houhgra rao no chung songlaimo ni bsing yo khe bo blasting khemo le maha impact ong ya hing ye sa ou, effect ong ya hing ye sa ou. Bo se bagra rao boya ha hing khe chung khe mai ya, panic ongmo ni baoh ye chung maha samai ya, aro khe ya hing ye sa ou. Are bo jang tre bagan bagra no songnai ha hing khe bsing pho no khe ou hing ye sa ou. Abo ni bsing yo chung bagra rao sa ha, chini thing yo proof tong ou, skang skang brang ong ya ong ya hing ye blasting khe paimo ni yakgu wo ba, watoi nouhba ong phu thanng phuh khe landslide ha kouhmo pho skang skang slái bara khe ong ye thanng ou, tre tre baitha problem ongmo bagan bokcha pah ha kouhkhlai khaoh thanng ou. Ha kouhkhlaimo rao le skang skang pho no ong ou, arphuh bo blasting khe paimo ni masing barsa, barsa ni watoi phaipaimo ni yakgu wo khe tre nuh yag kuh ou, loge loge le nuh yag ya, tre yakgu wo nuh ou hing ye sa ye khnari ha. Bung kma sa nrao nai nai di, nang le kma chung takhum khorang bo no tui ye sa ye khnari di, ma hing khe brang sa ou SDM, DM no chung permission saipaimo, Government of India, Government of Tripura ni thing yo permission lapaimo. Jodi se bagra oppose khe hing khe temporary se stop khe tinai, nang khe brang uchih ha tre waiha khe nai hing ye sa ye khnari ha. Phai di khe taoh wo chung jang bai jang bai interview lamo no chung srai srai khe khnai nailai na. Bo boni bagan de, bo, boro le ONGC rao ta ma tang. ONGC rao khe no chol to sari ha. Chini brouh le nosto khe ya. Ang si ou chini brouh nosto khe ya imo. Bo miya tang pepe mo taoh wo chini brouh taoh wo nai taoh wo hing bra khuh ne thang la ha boro le. Kaham no bra khuh le, ami khuh la khe ska de, khuh la ya brang. Miya ang si tang pepe mo, wo ji si tang pepe mo khuh le, ta bra khuh la am se bo le. Ta thanai rao khuh la jana ni brang khatong sa bro le mui kroi ba cha jam ba. Khe bro no nang le kaham sam se. Bo khe tang pepe mo ta ja te tong ja ra tang pepe mo tong na bangma sa khe. Brang se bodi khe bere bere tang pepe ye. Nosto khe tong ha ne. Nai phi di bo ya khe se. Ma khe brang brouh khe kau kha si do. Direct sa khe bo. Brang no hing khe chung nuh ya, bo brang no hing ya se. Abo chung no brang no chung hana khe. Mang mi khe brang no chung mo khe bo se. Brang brouh ari to koi me khe time pass tong tai ya khe. Bo se. Ari man to tai na. Ya mama ta sama ro lo. Media rao no ma ringmo le kma ni bo ya bsa sakhnari. Poila wo, kharong ta. Poila wo ang joto no khakchangmo ma sa ou. Tini nrao media rao no asuh khokchi khokchi khe chalmani nrao no ri ye. Bari khe aini thing yo kosto khe ma tongmo ni bai ye nrao no pal saing ye samung nangmo ni bai ye nrao no ma ringmo ni bai ye nrao no skang thero brom khe kau saphi ou. Are mi taoh wo boro ringmo ni kau khe bo se. Bo aini, bo khe aini area. Bo joto bo zaga khe ta bo are ching yo. Bo aini area wo rubber tong ou, kuai tong ou. Khe bo dei khe bagan bangma tong ou. Bo zaga wo chung bagra no maha sung ya kuh ya mani khe ye, bagra ni permission sara wo phai ye, brang boro wo blasting kouhnaima hing ye ha khuih tongphimo. Abo khum bai ye chung nrao no ma ri mi se. Kau khe bodei, ang to miya ni first to last sa khnanai, poila khe boro aini atoi song brang bagan no phai ye, brang bagan saiphai ha. Khe aphuh khe bo ONGC team rao ha brang labour tuibi ye brang brouh gbangma phai ha, phai ha, haphai ye to ha khom khom kho chau khe nang thanng ha brang, bagan bsing yo chaupai khe nang thanng ha lo, kuai bagan tongmo, kuai bagan rao taiphai ye tma khe khe nang thanng ha. Khe akhe bo se chung, jokhon chung no nang kha le nang bagan no brouh ha tong ha, ONGC team ra tong ha hing khe, chung bagra nijer phainai pha, phainai pho di bo no chung loge loge ONGC no pho malai phai ha, ONGC team rao no malai phai ha. Khe abo malai phai no ta sa di ta khe di tma di sa ha. Khe abo se nung ba tma boro wo keha ni ha wo bagra no suyama nung bekhe nung ro ha kochok ri phi sungmo se ang le siya hing sa wo abo sa rao. Hing khe nung siya khe nung bang bo boro wo khe wo bagra no suyama bo keha ni ha wo nung akhe chok ri mano odhikar tong phi hing sungmo no bung khe sa ou. Chung no siya, chung no daito pha le, chung no si pho siya khe. Nung boro phut khe thanng ni ta ra khe nung no bunai tuhnai hing khe, abo khe nung ta bo le khe bo hala. Bo hala khe le phaimo loge wo brang klái de hatma na ong khna. Chung pho no gingsa ba chini zaga wo, chini ha wo brang boring krungba krungtouh khe ha. Akhe bagan chini tre khe na brang bangma ta tima khe pai tong ou. Khe abo dei no bo chung pho gingsa no brang no bun touh ni chung pho skri ha. Arpho chung kuno brang no bu touh pho khe ya, arpho chung skrimo mote no brang khaihphai ha. Khaihphai brang bo hala wo klái khna. Kláimo ni katoi no brang taoh wo khe doctor klái mi, miya khe ang no khe, aini mung khe Nilkamal hing ou, miya khe ang no khe, thana wo brang case FIR khe ni hing ye brang, SDP no phone khe se case taoh wo mata khe ma khe te ha. Khe bo ye ang boro joto nang media rao no akhe chini joto chini elaka tong takhu rao ma sa no khe. Jan jani bagan area wo bodei khe brouh ha ye bagra no sung ya mani, bagra no sung chu ya mani khe jan jan bagan khe tongmo, rubber kai tongmo, kuai kai tongmo, nini pukhri khe tongmo, nouhthai samrao, nouhthai samrao brao bodei khe boring khe ye nini blasting ri khe sbo le khoti nai. Brao le khoti ya. Kam khe brao thanng nai. Khoti nai le sbo ni chini kongthai bara ni. Aini nini khoti ong nai. Khe abo brang le sao chung le, chung le ADC pho permission la phaimo, state pho permission la. Brang ADC sorkar, state sorkar thing brang permission la tong pho. Chini ha bagra thing le permission la ya brang. Chung ha bagra buktui khe di brang khe, khe ble khe bagra no sung ble. Khuha bo sungmo kroi. Tini chini ha wo brang icha khe phai ye, chini bagan tongmo wo, chini rubber tongmo, kuai tongmo, abo brang pa zaga wo taoh wo pho sara chini bo elaka mano taoh wo pa zaga wo. Taoh brang rong kchah simo se, taoh brang bo ye miya chi yo. Ang bai bahlai mdei thanng mon bo, taoh brang boro, tini brang labour nouh phai ya. Khe taoh wo tini brang phai ya kho, arpho taoh wo lama wo chung labour pasa bamo nouh boi yo, taoh wo brang phuh chá phai no si ya kho. Khe taoh wo brang labour taoh bangma tong kho oro wo. Tini tang no khe tong chung samai ya, aro bo chung bono kaham khe samchu ou. Tre bo area bsing yo ta phai thou, bo area bsing brang ONGC ni jesuh samung tangnai rao khe, tuithenai rao no pho chung chai chumo khe, kaham khe ye ha bagra bai salai ye, ha bagra no sung ye, ma khe nai ma khe re sung di. Sung ya mani ari mani, keha ni bagan wo khe ya ta ri di. Bodei ya ri khe, yakgu wo chung, je mohang tha pho keha pho chung to salamai ya, akhe ang mang tha ya, tre brouh pap gisa pai tong, para mano gisa tong. Khe nini bagan wo, nini bagan, nini rubber tong ou, kuai tong ou, nini chini thaili tong ou, nini bibhinno nini bagan tong ou, jemo bagan tong ou. A bagan chini phai se, bagra no sung ya kui ya ma nini, aro nung boring khe ha, boring khe ha, blasting kau khui na tha, khe khau, khau pai khe abo ni yakgu wo tma nai, brao abo sinai de, abo muha brao agreement pho la khe ya, khe muha pho sa ya. Kau sa se brao chung no phil ye, bodei khe jan jan ni bagan no bodei khe tong ou, kha khe mi, taoh wo ang aini thing yo proof tong ou, tre keha, taoh wo je, semai hamai khe khui namo taoh wo aini, o jang tre keha bagan tajila wo aini bagan tong ou, aro prai mai, tini tin ha bagan taoh wo kuai prai, aro wo ong ya hing pho, 800, 1000 tui kuai zaga, aini kuai chara, kuai kaipai tongmo, 700-800 bochor kuai se, thaitui thaitui tongmo kuai se, abo kuai blung manang wo ha manang kouhsi ye kotiya keha, kotiya bung khe, CDPO ni keha bung khe officer bung, CDPO officer na bung, kotiya bini mung khe Ostring Reang hing ou. Bini bagan se aste rubber blung bsing yo se aini ha se, mai tini tin zaga klái hing thanng khe ba kuai, aro se aini kuai chara se, kuai mphang se, 800 toi rao thai ya se klái hing thanng ha. Akhe se kouh thanng ou. Ang bo ya ang pho nuh tongmo ni bo se taoh wo ang uchih boro mam thanngmo le bo se. Aini thing kauri mai ya ma hingmo le. Aini thing le nung tre bini thing le jepho kauri sti, aini bagan le kauri mai ya. Jodi kauri hing pho ang bai salai phai di. Ang je bo bagan thing le kauri mai ya le koi. Bagan ni phathar te ang pho tre ha, je tuisa tong ou, longga tong ou, tong le koi ang kauri. Brao kauri chuphi nang pho koi, ang bagra no khuha le sung le koi. Maha bagra no sungmo kroi, maha bagra no information rimo pho kroi. Brang ni je se ta sadi khe ye labour tui ye, dol dol tui ye. Khe khoti puron rao le rinai hing de sa? Maha brang khoti puron le maha ta sadi bodei khe chung no sa ou. Poila khe chung no bodei khe ye keha chini tuisama, Dokhin tuisama waiha chung YBA bai Chudri bai khe chung meeting achouhlai ha, achouhlai phuh wo khe bodei khe kau salai ha. Tuisama para wo chung ONGC rao, ONGC ni bai chung thao khoni, je khoni nai nai ma bai ye chung nang bai kauma salai ye chung nang para wo samung tangnai hing sa kha. A salai phuh khe tmai sa bodei khe ye, je zaga wo bagra mthaohmo, je zaga wo bagra bagan tongmo, je zaga wo nouhthai tongmo, abo zaga le chung le khe ya hing brao sapai khui na ha. Khe aphuh wo brao tma sa khoti puron le chung sapai ha. Khe keha kesu ni je bagan rao nosto ong ye keha kesu ni mainai nouh sam rao wo blasting rao ri ye nouh rao te thanng khe khoti puron pho ma ri nai sam. Abo le chini le khoti puron le niyom kroi. Chung le ADC yo permission la phaimo se, state government se permission la tongmo se chung no paper kari phnuh ou chung no. Bodei khe brang ONGC rao bodei khe ou. Khe taoh wo abo no chung khoti puron le mai le kchalma se, taoh wo bangma brouh taoh wo chini Tuisama wo khoti pai tong ou. Taoh wo Tuisama, South Tuisama ni jang Hondoram para wo keha. Acha, brang jodi se abo blasting ri nai hing khe, brekhe brekhe khe brang poila wo le? Brang taoh wo khe je blasting ri ya khosning skang ma suh chinno khemo rao tong. Chung taoh wo chung je chung nuhmo jora khe brang je taoh wo brang ni ONGC ni mote wo taoh brang khemo khe, poila khe brang lineman rao brang du sungthang phai ou, sungpai pore khe brang sungpaimo yakgu khe brang taoh side brang tick mark ri khunang thanng ou, je zaga brang taoh wo brang hakhor chaohnaima khemo zaga khe red colour, red colour khe rong kchak kchak si khunang thanng ou. Abo pho taoh side rong kchak simo pho, kaohlai bang pho kaohlai ya, da taoh bo, taoh bo chung boro nuhmo bo. Je bo to, boro bo, bising pho 5 meter, 6 meter, 5 meter, 6 meter khe, asuh ni, mane, bong khe se chung no chini zaga wo taoh brang khe boring khe tong ou. Khe bodei khe asuh 5 meter, 6 meter, 10 meter khe boring khe khe, bo lama tong wo prai chini boro 30-40 khan khe thanng khe, bo haphung drao nai de. Amo chung bagra pho chung pho si ou asuh le mai chá tong ba. Amo chung pho bo ni mai khe ri mai ya mno. Khe sara bo haphung mano keha chouh rao khe chung, joto brouh pho, joto jani area brouh pho keha pho asuh complain pho ri ya khamu. Aro mo brouh le khoti puron, amo brouh le mha kau sa ya, brouh le khoti puron keha ri khe chung sponsor pai mai nai sa ou brang. Mami abo meeting wo sam se bo le. Keha brouh no khoti puron ri hing khe, keha khe Ajoy Reang bini thing yo first wo khochai taoh mi, khochai chaohmo zaga wo chung khe sa ha, nung bagra bai compromise khe di, bagra bai kau boi salai di. Bagra no rang ri pho khe di na khe na tong nang khe, na aro mai nai khoi ni mai nai tong khe samo se. Rang khe le ri mai ya, taoh pho khe le mai ya. Abo dei khe se brang, rang khe le brang boimo kroi. Phaing sing khe se, khau khau se ta se dei, bini bagan wo de ong, kheto de ong, bodei khe ma tang khe ou, chini para wo bodei khe brang blasting khe ou. Mi khe lai thani bisi bar wo chung para manang ma chouhlai ha. Ajang salka, Punoji school samo. Sara chini kheto manang wo chini bo, ajang khe Khetromohon para, Khetromohon para, Rambadur para, are khe jang Protap Basa mai sing ou, Joymongol ni bodei khe mai sing ou para area. Abo mai singmo zaga khe pa aro kheto prai aro chini drum se area prai abo chini 9-10 drum nai, nang phone umri kabo pura area abo chini longga. Abo longga manang wo pura kantha nsi rao na, khotham, khobroi katham se, kita the rao katham se. Abo khe chung para manang ma salai, hi bo khe le chung le kheto choi chámai ya, bo khe le chung le mai ma chánai poto ya. Bo khe brao khe khunang khe chung le brao no, jodi se khe ri khe ya bo le chung le, chung le bekhe ya bo chung ma chánai, chung le bo chini rong to ni sam sa ha. Asa ni khe somla pha chung suna bo bodei khe joto ma sa ha. Para houhgra kaham rao bodei sa ha. Aro khe asuh chung achouh le ha. Na, na, oi to na, korto na, korto na phe. Kchang, mai saphi, abo chung bisi bar achouh le phe, Sukubar khe kau khuinang tham sa ha. Khau se kau se abo khe brao khe sao na, na, korto na, korto na hino, sa khuinang tha ha. Khe ya imo se, Sukubar ta se dei, mangmi abo Sukubar khe se sungphi ha. Miya no boro bahlai pho Prakash bai ma salai, chini para bo tong ou rao, samung tang thoi yo nai ma. Khe bung no sung ha tma ba, uchih no la boro le, tre ha blast khe phi mi sumi. Abo se brao labour rao se, skang abo hakhor chau phuh wo, drill khe phuh abo da se imo bo ye, are mani fuse ma khe mi se, akhe se kau bsa ja brao khe khui ou. Akhe mi chung je khe pho, brao no hingmo khe, hakhor ta chau sti sa ha. Nang mdu le sung bo thanng di, kokro hakhor ta chau sti, ma mthaoh se. Chini bagan, akhe chini kheto, boro chung hakhor chau ri mai ya. Blasting kau ri mai ya. Bo se chung le ma mthaoh sa ha, aro mo chung joto elaka ni takhu rao no bo no sa ou, jan jan ni bagan wo, jan jan ni pukhri tonaimo, jan jan ni nouhsamo, bodei ma ta khe ri lai di, mane bobisot khe nang khe, nini borsa borsi ni poro ni tma khoti nai chung keha bo sasaoh mai ya, akhe mtaoh wo aini je pho proof tong ou, aini bagan wo borsa borsi ni skang wo, je brang blasting khe khuinangmo zaga wo brang taoh wo hakhouhkhlai ye bodei khe nosto thanngmo zaga tong ou. Are bo ye chung joto no samchumo le bo sei, are bo te kau pho bo samchu ye chung joto jan jan area wo, jan jan bagra sotorko tong na, tikna tonglai na, jan jan ha wo, jodi khe nai khe, bagra bai salai ye, sungchuh ye, sung ya man ta khe ri lai di, bagra bai sung khe ri lai ye, bo sa no, ano no khakchangmo yaphaih ha. Hing khe bo para ni mung khe tma? Bo taoh wo, bo zaga khe Dokhin Tuisama hing ou. Hing khe bo zaga ni ha bagra mung khe, aini mung khe Nilkamal Reang, ang khe bo Joymongol para no. Bo nang ni block khe mtui yo? Aini block khe Dosda block se. Kanchanpur subdivision. Ni bsing ni Dosda block wo tong jao ang tongmo khe. Acha, bo area ni MLA ong ye tongnai khe? Bo area ni MLA tongnai khe chini brom nang Philip Kumar Reang tong ou, chini Bru no. ADC ni MDC bachanai khe? ADC ni ong ye taoh wo chini thing yo tongnai chini nijer, aini nijer mama dei no, para khot ni, brom nang bo borom nang Reang bo tong ou taoh wo, bo khe EM no, taoh apatoto bortoman. আমি আপনার মারি দিলাম। না, না, কথা তো আমিও প্রথমে কিতা আমার একটা দোষ আছে, আমি তোমার কোনো খুঁজি নাই। 1 মিনিট কথা কই। আরে, সব কিছু অসুবিধা না, আমরা আছি। আরে, ফটো কি? আচ্ছা স্যার, আপনারা এখানে কোম্পানির তরফ থেকে আইছেন, তো আইসে আপনারা কি এই গ্রামের বা এলাকার মানুষ সাথে বা বাগানের মালিক সাথে কোনো কথা কোয়া হয়েছে বা এরকম ইনফরমেশন করা আছে কিনা? বাগানের মালিক তো যেমন এরকমই একটা অসুবিধা হয়, আমরা তো আয়া কনফার্মেশন যেমন এরকম প্রথমে আইছি আমরা এখানের মধ্যে, এখানে আওয়ার পরে প্রথমে আমরা গ্রামের চৌধুরী যারা আছে, চৌধুরী গিয়া প্রত্যেক গ্রামে যেমন দক্ষিণ তুইসামা যতজন পাড়া আছে, প্রত্যেক পাড়ার মধ্যে গিয়ে আমরা, হ্যাঁ, প্রত্যেক পাড়ার মধ্যে গিয়ে আমরা পাড়ার চৌধুরীর লগে গিয়ে দেখা করছি। দেখা করার পরে চৌধুরীর কাছে আমরা চিঠি দিছি। দিয়া চৌধুরী আমরা এটাই রিকোয়েস্ট করছি যে আপনারা যখন মানে সুবিধা হইব, আমরা মিটিং করতে চাই, আপনার ডেট আমরা দেন। তখন প্রত্যেক চৌধুরী এটা আমরা কইছে যে ঠিক আছে, আমরা আপনারা জানাইমু। এরপরে সব চৌধুরী মিলিয়া একবার কইছে যে আমরা একবার মিটিং করমু। লাস্ট মনে হয় এখন ডেট আছে, সব চৌধুরী মিলিয়া ব্রিগেড বাজারের মধ্যে একটা মিটিং হয়েছে। মিটিংয়ের মধ্যে সব ডিসকাস করা হয়েছে এরকম। এটা কত দেরি স্যার এটা? মিটিংটা? মিটিংটা? মানে এখানে ডকুমেন্ট 1 মান্থ। এই ডকুমেন্টটা দেখেন এখানের মধ্যে। তো এটা এখন আরেকটা কইতে চাই স্যার, এখন এলাকার মানুষ বা গ্রামের মানুষ বাগান এখানে রাবার আছে, সুপারি আছে, তো এই কারণে হেরা এখন হেরা মানে জানানো হয়নি, মানে বেনিফিশিয়ারি বা মালিক, বাগান মালিক যারা কইলো আর কি, মানে এই অবস্থা এখন এখানে ব্লাস্ট করা হয়েছে বা রশি টানা হয়েছে, তো এই কারণে আপনারা তো কোম্পানির তরফ থেকে কোনো মালিক বা বাগানে এরকম সাথে কথা কওয়া হয়েছে না, এটা এই কারণে জিজ্ঞেস করলাম আর কি স্যার। যেমন একটা এরকম জিনিস, এই যেমন কেবলে যেমন টানা হয়, এদিকে যেমন মিজোরামের বর্ডার যে কালাগাং, কালাগাং থেকে লালডেঙ্গা পর্যন্ত কেবল টানা হয়। তো এটার মধ্যে যখন জঙ্গল দিয়ে ঢুকে যায়, প্রত্যেক মানুষের কনফিউজ স্বাভাবিক হয়। তো এটা তো এমন না, ইন্ডিয়া পাকিস্তানের মধ্যে বর্ডার তো লাগা নাই যে আপনার জায়গাতে গিয়ে ওই জায়গা ঢুকমু, ওই জায়গাটা কার জায়গা করার ক্ষমতা, কারো ক্ষমতা নাই অ্যাকচুয়ালি রিয়েলি। এখন এই জঙ্গল দিয়ে যদি আমি যাই, যাইতে যাইতে এখন কার জায়গায় পড়বো কইতে পারে না, কেবল টানে লইয়া যায়। হ্যাঁ, যখন আমরা দেখি যেমন জঙ্গল আছে, তখন তো বোঝা যায় না। যখন দেখি এখানের মধ্যে একটা বাগান আছে, যেমন ধর, সুপারি বাগান বা রবার বাগান আছে, তখন আমরা গাইডলাইনটা এটা হইছে যে এসডিএম এর গাইডলাইন হচ্ছে যে সুপারি বাগান থেকে 5 থেকে 10 মিটার মধ্যে দূরে রাখে, মিডিলে দিও না। এটা এসডিএম এর মানে মিটিং এর মধ্যে কওয়া হয়েছে। তো সেই হিসাবে দেখা যায় আমরা যেমন গার্ডেন আছে, গার্ডেন থেকে 5-6 মিটার, 10 মিটারের মধ্যে সাইড করে দেয়, বাগানের মধ্যে যাতে না পড়ে আর কি। কারণ অ্যাকচুয়ালি বাগানের মধ্যে যদিও পড়ে, তবুও কোনো ক্ষতি হয় না। তবে কিন্তু আমার কাছে 400-500 জন লেবার আছে, এরা কিতা করে, সব সমান না মানুষ। যদি বাগানে ঢুকিয়া যদি বাগানটা যদি ভাঙ্গিয়া দেয়, রবার ভাঙ্গিয়া দেয় বা সুপারি ভাঙ্গিয়া দেয়, যা নষ্ট করে দিব। গতিকে আমরা ওইখান থেকে একটু অ্যাভয়েড হয়েছি, কিন্তু অ্যাকচুয়ালি সুপারি বাগানের মধ্যে করলেও, রবার বাগানের মধ্যে করলেও কোনো ক্ষতি নাই, কিন্তু মানুষ অনেক প্যানিক হয়ে যায়, ডরাই যায়। ভবিষ্যতে যদি আমরা কিছু হই, কিন্তু এখানে বড় বড় সায়েন্টিস্ট মানে বৈজ্ঞানিক তারা এখানে পরীক্ষা করিয়াই এই ওএনজিসি চালাইতাছে। তবু সবরে তো আমরা এক্সপ্লেন করতে পারি না, বুঝাইতে পারি না। বুঝাইতে গেলে অনেক সময় লাগে, কাজের মধ্যে ডিস্টারবেশন হইব। তো এর চেয়ে বাগানটা একটু ডাইভার্ট করে নিলে ভালো, এটাই করা হয়েছে। নেক্সট হচ্ছে যদি খালি জায়গা থাকে, এসডিএম এর এটাই পারমিশন বা ডিএম এর পারমিশন, খালি জায়গা থাকে ওখানে করে দিও, কিন্তু বাগানে হইলে একটু মালিকের লগে ইনফরমেশন দিও। আর যেখানে যেখানে বাগান হয়, আমরা অবশ্যই চেষ্টা এটা করি যে মালিকের লগে কথা কই, মালিকের অনুমতি লই। আর কম, মানে সবরে মিলাইয়া জানাইবার লাগিয়া আমরা মিটিং যে করা হয়েছে, এখানের মধ্যে সব এই প্রকারে জানানি হয়েছে। এরপরে অ্যাকচুয়ালি এখানের মধ্যে কার জমিন কোন জায়গায় পড়ছে, এত বড় এরিয়ার মধ্যে বোঝা মুশকিল, কারণ জঙ্গল দিকে দিতে পারে, ওদিকে যাওয়া যাওয়া বোঝা যায় না কোন কোনটা। অনেকে অভিযোগ করে যে মালিকের, জায়গার মালিককে কোনো জানানো হয়নি, তারপরে 2 মিটার, 3 মিটার দূরে দূরে আবার ব্লাস্টিং দেওয়া হয়। কিন্তু অনেকে অভিযোগ করে যে শুধু টিলার উপরে, কিন্তু লঙ্গা নিচে এমন জায়গাতে করা হয়নি। এটা কি বলবেন আপনি? অভিযোগ মানুষে এরকম করতে পারে, কিন্তু একটা থেকে আর একটা দূরত্ব কমও 40 মিটারের মধ্যে থাকে। না, না, আমরা যে দেখলাম যে এদিকে 3 মিটার, 4 মিটার এরকম দূরত্ব। এরকম দূর আশপাশে? হ্যাঁ, হ্যাঁ, এদিকে। আশপাশে তো এরকম করে না, এদিকে দেখছি যে আমরা যে গিয়া দেখলাম যে এদিকে এরকম আছে। এরকম তো আমার তো, আমি তো দেখছি না কোনো জায়গাতে, কারণ পয়েন্ট এটা যেখানে অ্যাকচুয়ালি চার্জিং করবো পয়েন্টটা, এর কাছাকাছি চার্জিং করতো না। ওই একটা যেমন পয়েন্টটা রাখছে এখানে, ঠিক আছে, এখানে রাখছে, 2 মিটার পরে একটা আছে। অ্যাকচুয়ালি ওটা এসে একটা দাগ লাগাইছে। red colour যেটা। রেড কালার লাগাইছে, কিন্তু অ্যাকচুয়ালি ওই জায়গাতে চার্জিং করছে না, সরাই ওখানে করে। তো দুইটা দাগ পড়ে গেছে। তো অনেকে মনে করে দুই জায়গাতে হয়েছে, অ্যাকচুয়ালি এরকম হইতে পারে না। কারণ একটাতে একটা কমসে কম 40 মিটার দূরে থাকতে লাগে, নাইলে এই ফ্রিকোয়েন্সিটা পাইতো না। আর এটার লগে এটা লাগাইয়া ওটার কোনো ভ্যালু নাই এটার মধ্যে। কারণ এটা টেকনোলজি, এটা ডাটা পাইতো না। তো এটা শুধু পাহাড়ি এলাকাতে হয় না, আর লঙ্কা নিচে হয়? না, লঙ্কার নিচেও হয়, পেডিল্যান্ডও হয়, সব জায়গাতে করা হয়, যেখানে যেখানে মানে সোর্স করতে পারে, যেখানের মধ্যে যে এখানে থাকতে পারে, এখানে বা আছে গ্যাস, খনিজ পদার্থ, ওইসব জিনিসে করা হয়। আপনারা যে এখন বর্তমানে যেখানে আছে, এই এরিয়ার মধ্যে যার যে মানে যে কোনো জায়গাতে আপনারা যে ব্লাস্টিং যে দেয়, এটা সবাই মানে জায়গার মালিক লগে কথা কইয়া করছে না এমনি আপনারা মন মতো? না, জায়গা প্রত্যেক, আমি যে প্রথমে কইলাম যে একটা, যে আমরা সার্বজনীন মিটিং করি, না, মিটিং সব সার্বজনীন জানাই দেই। মিটিং হওয়ার পর। হ্যাঁ, তারপরে যখন আমরা দেখি এখানের মধ্যে গার্ডেন লাগাইছে, দেখলে বোঝা যায় একটা গার্ডেন আছে। এই জঙ্গল, এখানে বোঝা যাচ্ছে এই সুপারি গার্ডেন আছে। হ্যাঁ, অবশ্যই নিচে মালিক আছে। যখন গার্ডেন গুলো কিছু দেখা যায় না, জঙ্গলে জঙ্গলে, তখন মালিকটা বোঝা একটু আমার লাগে একটু কঠিন হয়ে যায়। বাকি যেমন এই গার্ডেনটা আছে, রবার গার্ডেন আছে, এটার মধ্যে আমরা বোঝা যায় যে হ্যাঁ, এখানে কেউ না কেউ, এখানে ফার্মার আছে। তারপরে আজকে আমরা যে স্পটে দেখতে পাইলাম যে সুপারিও দুই তিনটার মতন মালিকও আছে পাশে। তো আমরা স্পটে যে পাইলাম যে সুপারিও এরকম খারাপ করা হয়েছে, কাটানো হয়েছে, এটা কে কাটছে তো কইতে পারে না, কিন্তু মালিক যে কইলো এখানে দুই তিনটা, আমরা স্পটে দেখছি। কালকে, সেম কালকে আমরা গিয়া মালিকের সাথে ফটো তুলে দেখছি। এখন তো আমরা শুধু দেখি আইছি, এভিডেন্স আমরা খুঁজাইতেছি। রিয়েলি অ্যাকচুয়ালি মালিকে দেখছে না, আমি দেখছি না। এখন হয়তো আমার যারা ওয়ার্কার আছে, সব তো লোকাল ওয়ার্কার, তারা হয়তো এরকম করতে পারে, বা তারা না দেখে আরেকজন কেউ করতে পারে, থার্ড পার্সন করতে পারে। তো এটার লাগি একটু ইনভেস্টিগেশন চলতেছে। তবুও এটার মধ্যে আমরা যারা আছে, আমরা বড় অফিসার, তারা সবাই ইনভেস্টিগেশন করবো জিনিসটা actually কে করছে। আরেকটা, এখন গ্রামের মানুষ অভিযোগ, মালিকের ছাড়া যদি পারমিশন যদি করা হয়, তাহলে আপনারা করবেন না কি, না বন্ধ থাকবেন? এটা নিয়ে একটু। দেখুন, গভর্নমেন্ট তো এটা, গভর্নমেন্ট যেটা অর্ডার দিছে, করতে চাইছে। এখন যেমন ল্যান্ড অর্ডার, এ যদি এটা বন্ধ করে, টেম্পোরারি আমরা এটা বন্ধ করবো। মালিককে যদি অনুমতি না দেয়, মালিককে বুঝাইমু, বুঝাইবার চেষ্টা করবো, বা মালিকে যে বুঝে অনুমতি দিলে ওটা কাজ করি। আর টোটালি এটা বন্ধ করা, এটা আমরা হাতে না, এটা গভর্নমেন্টের হাতে। না, না, আমি কইতে চাই, এরিয়ার ভিতরে, ধরো না, এই আরেকটা, মানে, বাগান করলো, বা হে মানা করলো, আরেকজন দিল, এরকম তো হইতে পারে। হ্যাঁ, ওই যখন যে মালিকে মানা করলো, এটার মধ্যে আমরা করি না। কারণ প্রথমে যখন অভিযোগ আইলো, অভিযোগের লগে আমরা এটা লগে লগে কিতা করি, মালিকের লগে কন্ট্যাক্ট করি আমরা। আপনার পরিচয়টা? আমি একটু পিআরও। পিআরও মানে? Public relation officer, field officer যেটা। তো আপনার নাম? আমার নাম হচ্ছে এস কে সিনহা, রিটায়ার্ড আর্মি। মানে কোন এরিয়াতে পড়েন আপনি? এরিয়া বলতে আমার বাড়ি? না, না, মানে এই আপনি যে কাজের যে দায়িত্বে, কোন এরিয়াতে? এটা পুরো যেখানে টোটাল আমরা এখানে যেখানে যেখানে আমাদের এই প্রজেক্ট চলতেছে, এদিকে সাতনালা থেকে আরম্ভ করে এদিকে আনন্দবাজার, ওইদিকে লালডেঙ্গা থেকে এদিকে আমরা কালাগাং। না, বর্তমানে কাঞ্চনপুর sub division area যেখানে যেখানে কাজ চলতেছে, যেখানে কাজ চলতেছে ওই জায়গাতে আমরা। আচ্ছা, আচ্ছা। মানে এখানের ইনচার্জ, এরিয়ার ইনচার্জ নাকি? অল যে, পুরাটা ইনচার্জ, তবে যেখানে কাজ চলতেছে ওই জায়গাতে আমরা ডিপ্লয় হই।